der ganzen Kacke. Ja, soweit ich mich erinnern kann, gestern hab ich ein bissel ausgelassen. Das Viech ist in unmittelbarer fucking Nähe. Ich hab angekündigt, wir spielen jetzt auf schwer, was ich grad auch schon umgestellt hab, damit mir das die Leit auch glauben. Gehen wir mal da auf Optionen, Spiel, Schwierigkeit schwer. Kann man das lesen? Jawohl, kann man. Dann, paar Kleinigkeiten sind neu. Der Kasten ist kleiner. Da oben drüber steht die Twitch-Adresse, also twitch.tv/birgster, nicht Birger. Falls es mal irgendjemand interessiert, das live zum Begutachten, was wir mir da tun. Und an der Seite da hinten ist jetzt der Chat sichtbar, damit ihr nicht alle einfach nur irgendeinen belanglosen Scheißdreck labert und die Leute meinen: „Was redet der Mann? Keine Ahnung, bla bla bla.“ Los geht's. Mal schauen, was das Viech auf schwer kann. Um ehrlich zu sein, mag ich es eigentlich gar nicht wissen. Aber wir werden sehen. So, ich weiß schon gar nicht mehr, was wir überhaupt tun müssen. Da schauen wir jetzt einfach mal nach. Los geht's. So. Ah ja, da ist das Mistviech schon. Helfen Sie Dr. Kuhlman. Habt ihr, wisst, wie man nach unten zur Arznei gelangt, brauche dazu aber Ihre Hilfe. Kehren Sie zu Dr. Kuhlman zurück. Wo ist der Drecksack? Ah, leck mich am Arsch, Alter. Es wird jetzt ein weiter Weg. Vor allem kann man sich da nirgendwo verstecken. Naja, probieren wir's halt einfach. Okay. Da war der Affe mit dem Zylinder. Ach du Scheiße. Was schon wieder Panik verursacht. Ich kotze eh schon wieder. Ja, da kann man speichern. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Ist da nicht irgendwo ein Spind gewesen? Oh, der Spind wird notwendig. Jetzt wollt ich noch fast schon speichern, wenn das Drecksviech neben mir sitzt. Ich krieg einen Vogel. Und jetzt? Was ist doch da links neben mir? Was tut's denn? Einfach stehen bleiben, oder was? Hallo? Ah, der rührt sich schon. Ich seh dich. Ah, ich hör dich schon. Hör dich schon gehen, Matz. Was sitzt jetzt irgendwie tragischerweise? Oh, jetzt geh halt weg da. Hat's mir jetzt gesehen? Oh! Das müsst hinter mir sein, oder? Fuck, wie komm ich denn da jetzt ausseh? Ah, jetzt geht's doch vor mir umeinander, oder? steht's wieder einfach dumm rum. Da vorn links. Ah. Ja, das kann aber jetzt einfach da rechts einerkommen. Das is halt einfach nix. Wird fucking nix an. So. Puh. Ja, außi und dann rechts. Da is zu. Irgendwie müssen wir halt da her. Schauen wir mal. Verdammt, Kuhlman! Sie wussten, dass dieses Ding hier ist! Das ist unfair. Ich war mir nicht sicher, ob es dort ist. Und jetzt den Zugangscode. 1702. Zufrieden? Jetzt lassen Sie uns zur Arzneiausgabe gehen. Natürlich, natürlich. Versprochen ist versprochen. Bitte entschuldigen Sie mein Verhalten. Ich gehe in den anderen Raum und gebe den Code ein, um den Lift zu aktivieren. Dann können wir die Schlüsselkarte nutzen, um nach unten zu fahren. Ich hab das dumpfe Gefühl, Mister, sobald du da einen Schritt außer tust, gibt's Ärger. Wo muss ich jetzt hin? Lass mich erst mal speichern, Mann. Ist dieses Mistviech da irgendwo? Phase 1 speichern. So, ich sammle meine Sachen und dann können wir los. Irgendwie, glaube ich, kommt das jetzt dann da und isst die.